Livale bwino. Chabwino. Limulange mwana. Chabwino. Mwana akapezeka kuti sakumvera kholo, mwana makolo ali ndi udindo opereka chilango choyenera kwa mwana, chifukwa ndi mwana wathu. Chabwino. Tikhazike bwinobwino, aphunzire bwino. Komanso za maufuluzi ofunika kumuunikira, ali ndi udindo, usangumulekerera mwana nje. Chabwino. Ndakumvesani. Mwamvatu? Iwe tatiyeni. Mutiperekeze kusukulu tikasiye mama. Yayi, inu mukhale naye pasi uyu, muzimuyang'anira. Ndikhala naye buno. Tiyeni. Tiyeni. Uku. Kiye usogole. Za maufulu munangozimva mukudusa, ndendizotu. Asiya tu. Akupasani. Ya. Ndendi ufuluso umene. Amoneni mbina yake izo. Tiyeni. Bale. Tiyeni mukamve zambiri kusukulu. Ine chimene ndikulakwa ine sindikuchiziwa. Bwanjiso? Bwanji? Chimene ndikulakwa ine sindikuchiziwa. Bwanji inuyo makulu ndi amene mukulephera ntchito yanu, muli ndi udindo. Uyu ndi amene ndimadalira ineyo kuti sukulu akaphunzira andigwire pazanja. Inde, ndikudziwa. Azandigwira bwanji pazanja? Ayi, akabereka apita. Tiye ndikapereke mabuku ku sukulu kwa tikapeza aphunzitsi asanalezere. Etitu. Sala pajanati tikasiye mabukuwa. Inu. Muti jedu sakati kugwirisatu chibalo sawo maziwe. Ndikubwera ndikasiye mabukuwa. Kodi ana inu mwasesa? Mwasesa? Ndani? Ine Sara. Mabuku ajadwa. Taiga hapa ndaona. Iwe lako ndiliti? Ilo lili basilo. Oho. Pamene pale mpapo zijani? Pamene pale mpapo zijani? Mesasa ndime mnanene akuti tilembe masamu oga. Oho. Makwanu mwangu kutumizani basi ndizifutika nanu ine. Kwanu kwani makola simazi wakuti mwanayo alibezeru. Sema muziwa. Kungu mutenga zipita nikusukulu kwa tizifutika nawe fe. Pali jana pali jana. Mwene mbapo jana. Semuzati tukwana. Mmene wakulira yuta sunga zione iya. Ola amene amakugulira uniform. Chonjo mwakula mabere chonjo momati mukwatiwe kwanu komweko mukongolemba mukongolepera palibe chimene ndingachongepo ndizichonga zijana. Ndichongepo jana. Izi tumayeso simuli 8 izi mukuti manebo mukhoza izi. Izi pali zijana. Imesa ndiyo gawa nde tikaigawa kumusiku ni machosera. Oho, machosera pamenepa. Machosera pamenepa. Takhala, takhala. Takhala basap. Inu mukapanda kuzitanga bwino mayeso mulephera. Mwandiko? Ife ndaziphunzitsanu timaziwa kunena kuti mwana uyu ndi wang'ono. Akapanda kupanga izizi kugwirizana ndi aphunzitsi. Alephera mayeso. Ah, mukuti chani? Mwana akagwirizana ndi mphunzitsi angalephera mayeso. Oho, ndakuonani. Ana awa mwana akumatengera kwa makolo. Nangapa mukuti chani? Iwe, tasunthira kuno. Usamandope izi zimene mukuchita zimayeso mulephera nazo izi. Mwandiko? Takhala apa bwinobwino. Sisi chonchi momwe mupese bwinobwino sisi osapese bwinobwino chonchi. Mesa ndife Bible believer kwatutu sitimeda. Oh, kundithawa ineyo. Ukunditawa takhala. Sono chimene ungaziwe mayeso amanebo ndiovuta. Ukundimva? Esa. Zinthu zimafunikira kupanga dongosolo bwinobwino. Amanena kuti munthu amene wakhozekera bwinobwino amakhoza so bwino. Ose wakuona kuti amakhoza zako zaka zina zisukuti amakhozera zetu zawo. Amagwirizana ndi ifeyo kaya. Ukundimva? Esa. Ndiye iweyo chimene tingachite pano uzindimvesatu. Iweyo ndi wankulu sizoti mpaka nkhani imene takambirane pano itengo zikauza wina aliyense. Wandimva? Esa. Chimene titakambirane pano pandichonena kuti iweyo ndi ineyo tigwirizane. Iweyo uzipanga zimene ndikutani ndikufuna. Wamva? Ineyo panopa ndikupanga zonena kuti iweyo ukhale pa chibwezi ndi ineyo. Wamva? Wamva? Ndi inuyo. Tsopano ukati uziti iweyo usati inuyo. Inuyo mano pali anthu angati? Pano pali anthu angati? Awiri. Ndiye ndikati iweyo iwenso uziti iweyo. Ukhale pa chibwezi ndi ineyo. Ine ndizapanga china chilichonse chotheka kuti iweyo mayeso otani ukhoze. Iweyo? Ehetu. Akakhala mayeso amanebo aja kumene kuja kumene amakhoza mayeso kuja nthawi zina ife timapita nthawi zina timabwera. Nthawi zina timapita choncho kumapanga choncho. Ndiye timaziwa kuti mayeso chaka chino abweresa mbali yawo kuchaka chino abweresa mbali yawo. Wandimva? Iwe tikunama. Ah, tachoka iwe. Ndiye china chilichonse chonena kuti iwe mayeso ukhoze. Ndipo ndinachoteka. Wandimva? Iweyo usamandiope ukaganiza zonena kuti ufuna kubwera uzibwera. Wandimva? Osamaopa kunoko ndikosekula koma ndiyosekula. Nanga madamu aja sasa kugwira. Iye madamu amapanga zawo. Mazi madamu pena paja amatilondalonda ifeyo masala kuti mwina mwache kuti mwina tingapange iwo. Ndi ndizipanga ndiwe pena paliponse. Ave? Komano kumakhala nkalaso kumalimbikiraso. Zimene mwene baba tusizinathandize. Ndiye ndinokongolatu. Kumalimbikira sukulu koma. Komano chinthu china ndikufuna kuti Kodi tachoka iwe apa, tachoka tasundilo. Fikani. Malizani kae. Kodi ine mwana ndikumphunzitsa masamu bwerani muone zimene amalemba apa. Ataziwa. Mwana akuphunzira masamu. Akuphunzira masamu. Phunzitseni. Bwera akuphunzitse. Kodi niyo mwabwera nthawi yanji? Baba zimenezi ukamapanga zimenezi sumamva odi. Masamu sumamva odi. Akuluakulu pena paja mukumativisira mbiri ya zifeyo aziphunzitsi. Kufuna kuti tizioneka ngati kuti mwina ana ati kumapanga nawo zochita zina zake. Oho. Baba. Mwana Yesuyo. Iwe. Masamu amene mmaphunzitsana ndi achani? Ogawa. Ogawa? Mwaona? Kugawa kumakugawira iweyo. Iwe Aida. Aida. Sa. Uzinene chilungamo bwinobwino kuti kwada panali nkhani ya mtundu wanji. Akuluakulu panali nkhani ya mtundu wanji. Baba. Baba. Ndanena kunyumba kuja kuti vuto lina limakhala la maphunzitsi. Vuto lina limakhala la maphunzitsi. Chifukwa sawatenga anawa kukhala ngati anawo. Ndipo ali ndi ana ambiri. Kwani maza uli ndi ana ambiri mbiri. Mphunzitsi amene amayenera akhale chitsanzo chabwino. Eya. Kwani simukudziwa kuti mmakomomu ana akungopulikira chifukwa choti ana achuluka. Makolo. Eya. Tiye tikuzeni zoona. Ana amene angopulikira angovala yavi. Kumana za maufulu. Nthawi yoti mwalangize ana mulibe. Ana akuchulukirani. Ndi vuto lake ndiliti. Mwaona. Nthawi mulibe. Lero ndizo. Oho. Ife makope kabwera uzasiya makope ya mwana. Mwana wathu watenga mimba ndiye mwana wake. Basi titere yonje. Bwanji musavutike. Ababa, teacher. Mwana watenga mimba. Siyani makope apa. Makope aje ndi awo. Ndiye timati tinene kuti ndi mmene mukuchitira mutuza chani maphunzitsi. Inu nkhani inali yabwinobwino mwamba kumaya ndi yabwinobwino iwe kuli mwana wanda. Aida tabwera kuno. Kuli ndi Aida? Wabiti cheke mutabwera kuno. Iwe Aida. Tapita kumene makolo. Tapita kumene koko. Aida uja ndi uyu. Wakulatu. Inu aphunzitsi. Pakulira inu, pakulira inu. Mukakhale mukuvulira mwana. Vula mwana. Inu ai musankule. Zimene machita pano afumu. Alipo afumu pano. Alipo. Abwere. Nkhani yakula. Mwana wawa watenga pakati. Nkhani yake ya maufulu tamva kale abungu ati. Wange wapotoka. Wawa wapotoka. Koma chili chochita tukuchiziwa. Tona ni mwana ngati. Uyu apanga akupanga zimenezi. Komano inkhani. Siza inu. Sikoma. Afumu bwerani. Titani kuti ana athu aziyamba sukulu azimaliza. Afumu tiuzeni titani. Mutani mtundu wanu tu ukungonongedwa. Ukonongedwa mtundu wanu. Mbumba yanu. Tomene. Kunangikanati. Eti? Nane nkulira kuno. Chabwino. Abasanga banandi. Bana. Webasanga banamene. Ndetiye ntitani. Sono ndoa yake. Njakuti para wasanga mimba. Mwana. Wachira. Wawere skulu. Chabwino. Para wasanga so na mimba. Mviga Mose. Nilupeleka marango wakuti. Para wachira mwana wawere skulu. Uyu watorana na msweni wake walilumoza huko. Akali. Kwene uyu wampeleka mimba waka ndiye kumsia. Abwerere msukulu. Chifukwa vana vakukana chomene. Vanandi vakukana kuwerera kusukulu. Para tikukamba nawo mbwenu vakukana vakulimbira ndithu nthengo. Ndiyo suzo lili kuno. Ndiye timati makolo tauza chochita. Ana tauza chochita. Sopano pamwamba patonsefe pali inuyo afumu. Ulemu wanu. Ndimafuna kuti mupereke malamulo. Malamulo musindike ayambe kukwira ntchito liti? Lero. Kuyambira kwa makolo. Ngati makolo samulanga mwana wawo mavalidwe yabwino ndikuti azipita ku sukulu nthawi yabwino ndikukamvera aphunzitsi ngati udindo wawo komanso mwana pa udindo wake kupita ku sukulu adzilandira chilango chotani. Chifukwa ndi vuto eti. 2 mwana amene akutenga mimba ali pa sukulu, mwana amene akukwatiwa chifukwa ukwatiwa amabwera kwa inu amfumu, amene wowo adzilandira chilango chotani. Tikufuna kuti munthu akaona chilango azidziwa kuti akulakwa, chifukwa pa malamulo a dziko lino amanena kuti mwana aphunzire mpaka na amalize osati atenge chani. Tiyambe ndi makolo. Makolo olekerera mwana kumangopanga zachisawawa za maufulu osazimvetsa bwino. Malamulo aziti chani m'banja limenelo, malango ake akhala otani. Zikomo. Malango ake ngakuti kholo lila na mwana wasangikana mimba. Malango wake ngakuti kuza kwa fumu kuno pala na mai. Malango ngakuti timulipiskeke. Mbuzi zingati kani ng'ombe? Mbuzi 2. Chabwino. Chifukwa bakupulika chiwe chilango. Kuti panji vana vangasambiri. Mwana akapeze chabwino amene makolo. Ana akakhala kuti akungopanga zopulikira watenga mimba mwana ameneyo chilango chake ndi chimenecho. Chimenecho. Oho. Oho. Ndiye wao watu watenga mimba. Wao. Muyamba kulandira mbuzi kuchokera kwao. Ndipo ndikuona ngati mbuzi zoti mwachepesa. Ziwiri. Kani ndiyo kambirana. Kani zinthu zalapita. Chabwino afumu ndathokoza. Ndasala ndi aphunzitsi. Ndathokoza. Zikomo kwambiri afumu. Malamulo akutere. Mai bambo makolo amene sayang'anira mwana achabwino tasiyeni awo. Asiyeni akupita kujawa. Gari moto basa abwereka kunyumba kwa ine. Gari moto abwereka kunyumba kwa ine. Gari moto simaiziwo. Gari moto atenga kunyumba kwa ine. Kuyimirira imirira. Chani pali chani pamene. Chili ndi malole. Longo solani. Iwe bwera uko ndamunako ukhale nawo limodzi. Tapita uko ukhale ndamunako. Utenga makope upita ukapereka. Ayi palibe zopereka. Aphunzitsi mulipo pano. Alipo abwera kusokolo kuno. Teacher. Kanda headmaster bwerani zikuchitika zauve. Kodi nkhani yomwe musati za nkhani yomwe musaichepese mukumaziwa malamulo mukumachita dala chabwino alipo aziphunzitsi ena olimbikira koma pali ena nthawi ya sukulu mukumapitako kumwamo kumwamo mukumakakula zizungu zanu kumwako pali nzeru timakulira ndalama zanu nde uone ndalama zimene mmalandira inu aphunzitsi zimachokera ku misonkho ya ife. Fika na hesi abwera yandu abwera head teacher tiuzeni lamulo inu munapita ku college munamaliza sukulu mwapita kukaphunzitsa ngati inu ogwira ntchito mboma malamulo amati chani pa nkhani ya mphunzitsi ndi mwana wa sukulu akapezeka kuti ali pa chibwenzi kapena mphunzitsi wapezeka kuti akufunsira mwana. Ndiyankhula mchiyankhulo chakwathu kokuno kuti mumvane timvana tonse ya msambizi para wasangika wakusonga mwana panji wapereka uruwali ku mwana dango likuti ntchito ya mara ntchito ya tani ntchito ya tani ndi choncho basi palibe zina zowonjezera ndi momo basi ndi momo basi akangopezeka maliferesi wonse kuti zinthu zinzoona basi watundira vocha monga ngati awa uyu ntchito ya mara hedi inu ndimachonga tafotokoza na hedi tafotokoza na hedi inuyo mapezeka kuti mukugwiragwira mwana ntchito yatha.